Los kiag no na. Kuv tua 200 li ntawm không na, yog tim mas 50 xwb, 50. Thiab mas muab 50 koj mas kuv noj 50, nrau 100. Tus nrad mas yeej tawm tshav los yeej nrau. Nrad swb zaug thiab mas tawm tshav deb npaum no lawm tsis yog nrad tshav lawm. Ntshai yom. Tus no twb tau pom tawm tshav, tus daj tuaj nrog pem peb kuj thev tiag. Tau poob zog kuv tau 12, 12 kuv poob tes. Tiag. Tsis kub taws. Rau pob kub, tsis kub taws rau pob kub os. Cav poob nyiaj lauj. Tsis ua 100 tiag.